Kedungé glingang dumun. Apan sampun pamiarsa. Aduh. Ayo, Raja Pati. Oh, Hyang Giri Putri Mendukung. Hyang Siwa Merajapati. Titiang matur majeng ring Depak, depak anjakan dirané. Nggih. Nas mangda ledang sampunang dumun mabangga saking iriki. Saking pura. Assalamualaikum, Mas Ola. Tapi, maaf, sampun, sampun. Boleh, boleh. Bang, bang. Di samping usan punika laki kemargian ini pengusupan. Ledang sareng sami mangda siaga indik memargi pengusupan punika. Suksma selanjutnya. Sang, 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 sang. Kerasan! Coba kamu deh. Sang uli Sri Hyang Mangku pang darat-darat dina. Sri Hyang Nyari malih. Sri Hyang Mangku, Sri Hyang Nyari nika. Halo, mana masih? Masuk. Titiang matur majeng ring Pak Bendara sané sampun malinggih ledang irika mirsanakan ring titiang. Taler titiang nunas mangda ledang sampunang dumun mamamit saking irika. Saking pura. Mangku, sing durung-durung balerin dumun, aturin langsung. Nah, ini. Aduh. Mangkin, mangkin, mangkin. Nih. Pegangan niki, pegangan. Badan suwé niki. Bicara, bicara, bicara. Bicara, bicara. Nih, pegangan, pegangan. Pegangan dulu, pegangan. Nih. Pegangan, pegangan. Nih. Badan suwé niki. Menyambung nih tuh katanya nih. Inggih, mriki, mriki. Si mangku, mangkin wénten aturan penyandaran. Layun, dimasuk, sedunang apa selama ini, pada layun. Mangku. Mangku Lurah. Mangku Lurah. Tuh, hidung sih gitu. Duduk. Jadi di Sing nah, nak cekung. Gitu.